80-тәи ашықәсқәа рзы ҳареспубликаҿы иеиҿкааз аҩныҵҟатәи ар рполк иалан хыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа рыҷкәынцәа. Урҭ рыбжьара имаҷмызт араҟа арра амаҵзура зхызгоз аҿарацәагьы. Аибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа рзы гәыԥҩык агвардиа иалаз ирыӡбеит Гәымсҭантәи Аԥсны мрагыларатәи араионқәа рышҟа ииасырц. 87-ҩык еидызкылоз агәыԥ еиҳабыс далхын Зураб Кьышьмариа, дара гәҭакыс ирыман шьхала Кәыдры аӡиас ирны Очамчыра араион ахь аиасра. Лаҭ ақыҭа иахьаҵанакуа аԥсуа еибашьцәа аиҿахысра иақәшәеит, иҟоуп итҟәаны аӷацәа иргазгьы. Убри ажәабжьқәа ҳаҳауа ҳалагеит. Иахьаауаз дара рымҩаҿы ақыҭақәа ирылаланы, Тҟәарчал иалалеит, ақыҭақәа ирылалеит, ауаа ршьра иаҿуп, рынҵәара иаҿуп ҳәа абас анырҳәа, ҳҽааидаҳкылан, нас, ҳраион, Очамчыра араион иаҟаз, ҳҽааидаҳкылан ақыҭақәагьы, Тҟәарчал зҳәаз еиԥш, Очамчыра ақыҭақәа рацәаҩны еицқәазы, еибабаз ҳауп, ари аҩыза арахь ҳганахь иаҟазар, ҳҽааидкыланы ҳдәықәлап анаҳҳәа, убысҟаны, нас, убыс иалҵит, мҩала цашьа амаӡамызт. Мҩала цашьа амам анырҳәа, шьхала ҳцозаргьы ҳцароуп. Ҳауа ҳҭахы, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа ахьыҟоу абри аҭыԥ ахь ҳцароуп ҳәа анаҳҳәа, ҳҽеидкыланы, убысҟаны, нас, абра аҷкәынцәа сыцуп, иара арра амаҵура иалахәызгьы, усҟантәи аамҭа, уи арра иаҟамызгьы, еиҳабацәа зегьы иҳацқәаз аҟан, зҭаацәа уа иаҟаз, еиқәшәаз. Изхысҳәаауа, ҳааицәажәан, еиҳабыс далаҳхит убысҟаны, Зураб Кьышьмариа, нас, ачаст аҟынгьы офицерс дҳаманы, абри, Ара гвардиаҿ шәыҟазма усҟан? Аԥсуа гвардиаҿ ҳаҟан. Ну, сара аԥсуа гвардиаҿ саан, ии, абарҭ аҷкәынцәа исыцугьы. Арра маҵурагьы шьҭа егьҳагӡамызт ҳалгарц, аха ҳшаҟаз убыс иалагеит аибашьра. Нас абри Зураб дҩалаҳхын, ҳдәықәлеит шьапыла шьхала. Кәыдры аӡиас арразы аԥшаҳәаҿы иааиз рхыԥхьаӡара 30-ҩык иреиҳамызт, ашьха аӡиас ианыруаз быжьҩык аӡы иагеит. Нас уа амҩа ҳахьықәыз ауадаҩрақәа рацәаны иҟан, аамҭагьы маҷ мцаӡац, 31 шықәса, иугәаламшәогьы рацәоуп. Ари ииҳәо са исгәаламшәо, иара игәалашәоит, убыс изхысҳәаауа ауадаҩрақәа, амлакрагь ҳбеит, џьара, ишԥаҳҳәари, аӡәгьы дааганы акы имхны акраҳфар акәхеит, убыс ауаа ахьчацәагьы, нас уа ҳхы ҳазҭиизгьы рацәаҩуп уа, дара ахьчацәа, уа џьара ҳахьымҩахыҵыз, племянник иоума аӡә дишьҭын убра ҳаштәаз, нас ауп, убри нахыс ауп ҳамҩакрақәа ианалага. Нас абри шиҳәаз еиԥш, абас аҷкәынцәа дытҟәаны дааргеит, Руслан Учагьы аҷкәынцәа хҩык-ԥшьҩык аԥхьа абас ицан, аҷкәын ашәануа дрыман иааит. Аха ашәануа иааргаз усҟан аԥхьатәи амшқәа раан, нас уигьы нхаҩын, сызшәыхәозар, сахьынӡашәыхәо сшәыхәоит, иҳәеит, дагьҳахәеит, на самом деле дҳахәеит иара. Амҩа ҳирбеит, уа ацаҟьа ҳахьылбааз, уи усҟан уақәшәаран, улбаауеит акәымзар, ус ицәгьан албаарақәа. Убра илбааз, ҳахьылбааҵәҟьаз аӡы, нас убра ҳҭалар акәхеит, хәыҷык иманшәалаӡамызт аӡы, асырӡгьы леиуан, аӡгьы хьшәашәан. Убра ҳҭалт зегьы, аԥхьа зхала ирқәаз ҟалеит, зҽеибаркны иҭалақәаз ԥыҭҩык агеит, рыбжьы абыржәгьы абра игылаз зегьы рыбжьы ӷәӷәан даара, зегь ҳгәы иқәыҩуан. Аӡы иагаз аибашьцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Оҭҳаратәи арԥыс Феликс Багаҭелиа. Иара анышә дамадан Кәтол ақыҭан Сақаниаа рнышәынҭраҿы. Иҭаацәа акыраамҭа ихабар ҳәа акагьы рыздыруамызт. Сыхәҷы рыцҳа, аибашьра ианалага нахыс арахь динаган Шәашәаҵәҟьанахь аибашьцәа дрыцнагалеит. Деибашьуан агәаҟ. Иҭахарагьы данҭаха ашьҭахь, ибаҩ сзыҵәахыз Сақаниақәа срыкәыхшоуп. Ҳахәыҷы дыҟоу дыҟам ҳәа, Гәдоуҭанӡа сааиуан схынҳәны, Оҭҳараҟа сцо, абас цәгьаԥшьан исхазгеит. Ашьҭахь иалҵны инеит рыцҳа, шәыхәыҷы ҳа ҳҿы дыҟоуп рҳәеит. Иҭабуп, саашәыкәыхшоуп. Дареи ҳареи иахьагьы ҳаибабоит, срыкәыхшоуп. Пату ҳақәырҵеит. Ҳахәыҷы ддырҽеит, дырҽеины дҳарҭан даҳгеит аҩныҟа. Уажә иахьагьы иҟашәҵаз иҭабуп идуӡӡаны. абаҟа аартны, рыхьӡ кашәар ақәымзааит. Аибашьра еибганы иалҵыз аветеранцәа еснагь ргәы иалан рҩызцәа рыхьӡ зҳәо абаҟа ахьаартымыз. Иахьа абри иалыршахеит аҟаҵара. Убра иҳацхрааит аҳәынҭқарра аиҳабыра ацхыраара ҳарҭеит, Очамчыра араион ахадара ацхыраара ҳарҭеит, аҷкәынцәа ацхыраара ҳарҭеит, абра Баграт Ҳахәыҭаба, Рашьхәыҭаба иҷкәын, Вахтанг Гәаланӡиа, ацхыраара ахы-инапы анҵыхәанӡа, нас абри аус иахаҵгыланы, иҳавагыланы аус ҳацымҩаԥыргеит Тимур Шергелиа, Тимур Гәлиа, абарҭ рыцхыраарала иахьа иалшахеит абри абаҟа аартра. Даҽа плитак ҳамоуп, иара ахьҭахаз аҭыԥ аҟны, нас мышк аалхны ҳхаланы, дара ахьҭахаз убрагьы ацҟьа иалаҳсырц ҳгәы иҭоуп. Быжьҩык аибашьцәа рсахьақәеи рыхьӡқәеи зну абаҟа анаадырт анаҩс имҩаԥган амитинг. Уаҟа иқәгылоз иазгәарҭон аԥсуа-қырҭуа аибашьраҿы ҳфырхацәа иаадырԥшуаз агәаӷьреи агәымшәареи наунагӡа иҿырԥшыганы ишыҟазаауа. Алиас Корсаиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.